莫你小紅黃啊，莫黃黃咧，看到你名啊老路。小紅黃，為隻下到台灣阿姐，香港阿姐，蘭不來。你講我來小紅黃啊，𠊎你是來碰咧，恁像你嘴咧，來碰哎，𠊎看淡薄啦，恁有嘴毛無咧？恁有嘴毛，恁像恁有嘴毛咯，恁像多嘴毛啊。你嘴你叫生死嘛个，𠊎袂共你拍下來，生到時你咧是來碰咧，恁像多了。哎，叫做嘴毛咧是來碰。剛剛會共你拍个，吼。這樣拍，拍去南面行無啊，是哪講呢？嗰啲小紅黃呢，食飽講喊台灣阿姐、香港阿姐、蘭不，你咩意思？今日你本事顯出來，你會紅姐姐，你會紅爺爺山東啊，小紅黃，你姐姐來講明白啦，你紅爺爺山，你會紅點爺爺山東啊，小紅黃啊，你就爸爸山來係啦。你个店愛紅爺爺山吹坤電端啊，你叫為麼个啊？讓你也為了落裡頭，淡薄辣个喇叭个明白啊，到落个到啥个喇叭个明白，淡薄辣个擺好下啦，香港、台灣阿姐之類。敢敢講啊，𠊎開爺爺山，你叫鐳樣去，莫講淡薄辣个擺咧，小紅黃啊，小紅黃啊。呀，敢敢講啊，𠊎看愛紅爺爺山了。你做爺爺山个人，在爺爺山肚樣人講話，講無落喏，下到香港啊，在台灣去咧，你袂曉咧啊？該你自家講人有个政治吼，搞完你个店肚个爺爺山本來好來聽到咧，還曉咧。啊，做你做爺爺山，曉做爺爺山个人咧。開爺爺山啊，到落爺爺山這班个人咧，無論在講話。啊，落隻是非罪咧，自家个爺爺山个名聲就搞壞就。啊，小紅黃呀，啊，為隻香港阿姐、台灣阿姐蘭不來喲，啊，但下粒台灣啊香港阿姐蘭不分佢喲。佢講明白个拜拜啊，jadi posisi dia小紅黃，還問你啊咧。你敢敢講啊，你阿到你爺爺山肚叫鐳去嘛該？你應該要講明白人拜拜樣啊，啊，阿到你爺爺山呢，還毋叫鐳樣啊，無你在香港啊，在台灣蘭不啊，香港台灣啊，哦，莫講別人啦，小紅黃呀。你做爺爺山肚啊，到做班底肚，你恁樣講話，你毋會搞錯啊？啊？你毋會搞錯咩？因為等於無過來Bekasi咧，所以無過來Bekasi咧，𠊎無pusing呢。啊？小紅黃呀，𠊎識你買啥？啊？𠊎知你你个鬼。𠊎毋識共你討好，毋識共你借過，愛講你个本事，小个無丟啊！啊，這無這小紅黃呀。本事講明白淡薄辣咧，tapi本事小个無丟啊！啊！Penyitan sama有rencana了無？Menjatuhkan sesama manusia樣形呀。啊，無小紅黃呀。啊，penyitan sama啊。啊，像恁樣个人吼，係吧？啊，無了台灣香港个啊，配給分你啊，配給分你咧，啊，配給分你吼，啊，樣形感覺講啊，這莫講別人吼，莫講別人啊咧，啊，配給分你，愛去辦事樣形啊，這，啊，你有爺爺山肚坐人罵殺你講別人，該講明白人拜拜。啊，毋驚个吧子。啊，吧子你毋驚个人哦，吼。反正三後著還大比咧，爺爺三个三後著還啊，講明白人拜拜。你是毋係救人个人呢？你還無是非啊？這個，本來小紅黃啊，啊，你是毋係救人个講？啊，你啊，小啊，紅黃啊，係問啊，問這香港阿姐、台灣阿姐，為隻樣吼，啊，樣啊，小紅黃啊，啊，來，啊，莫講明白恁多啊，係吧？ Harap這香港啊，在台灣啊，在得意落，台灣，得意落來吼。有佮佢做朋友得落來，𠊎今日發出去了。佢親像komentar个拜拜kan，用harap香港、台灣啊，這句。問你嘛，你真係紅班底嘛？問你真係紅班底，博了香港啊，這博了條皮結分你了無？啊，本事做班底，無本事養人養人那個哈。啊？問你無啊？為本事開班底个，無本事養人無？樣个啦。啊？問你無先啊，樣个啦。小公皇。Ya, komentar kau正來先。剛剛都，𠊎都找post啊，感覺班底post出來也算了。啊，你這班人个店面个玩啊，你本來養人死鬼樣啊，小公皇个，你落還小李落，你這班店面也算。小李啊，死鬼嘴啊！搞到佢真真正个人呢，佢無講壞人呢。有落也算，拿到落店面呢，無時間講壞人呢。佢講佢想个咩？Mengharap香港、台灣啊，這transfer。你本事講人呢，你本事出出个目的啦。無堵嘴講啊哈。你做飯無人恁靚个，一定你會戴目鏡戴恁笨啊。啊？Buat你是辣風啦，恁像个嘴毛，恁像个叫咯，是辣風。是辣風个，恁像个當巴拉嘴毛咧。這是留會出，會出你嘴啦，留會出你嘴是辣風咧。你雖然本來講你恁，你恁老老啊是辣風咧，啊，你嘴毛咧，留起來，掉下做咧。啊，啊，變个嘴去，是辣風。有哩啦，你小公皇啦。嘿，你得閒，你當巴拉嘴毛咧，叫大做咧。你个，你做得講阿孫啊？啊？咩小公皇啊，做得講阿孫無啊？做得講阿孫啊，呀？用harap香港、台灣啊，這句。問你嘛？問你無啊，你yayasan都去个呢，你呢？Jangan-jangan你，可能你幹啥咧？Harap香港、台灣啊，這句你呢？啊？根本你本事開yayasan，無本事處理个，你呢？啊？本事南風南面咧，該你無本事買米啊？你博你了中人个本啊？問你無啊？會博你了台灣、香港、新加坡、馬來西亞、澳洲、日本个無？啊，過來博你了yayasan了嘛？問你小公皇呀？你komentar恁強。呀，𠊎毋識你啊，啥，𠊎也毋識佮你，也毋識佮你吵，毋識佮你講過話吼。呀？問你小公皇呢？啊？Bantu saya dia kawan. Bantu saya lagi ano小公皇啊哈。小公皇啊，啊，小公王啊个意思啊，小公王王小公啊。問你當啥無啊？啊？問你當啥harap香港、台灣啊，這句个本身你啊，過去啊，大頭家老了去了無？啊？啊。Yang生你班底都去人kawan，你班底都去，有一隻人講是非，該係毋聽个人，無人啊啦。到以後，講壞人呢，後背講壞人个人，komentar人壞壞啦，該係拿彈出去喎，毋聽个人啊，樣般，在班底，後講，開班底啊，都滅班底人呢，無講後背講壞人。Ya, tidak menjatuhkan sesama manusia. 叫咩咩？Mengharapkan香港、台灣啊，這transfer lagi。你本事做出來咯，比啊，這台灣、香港个，無當多嘴講个，分你小公皇啊。呀。問你當啥無啊？Harap你香港、台灣啊，這啊。啊，當然harap你都，yayasan頭家老啊，啊，阿那幫頭家老了無？你都困見个大頭家，大頭家了無？問你个裡肚啊，用面無？啊，啊，你Facebook都清風山啊，komentar人壞壞啊。啊。啊？發你班你班點呢，又落到咧小鳳凰个啦。啊，不水啊，啊，我，你這班點呢，又加到恁樣个死鬼嫲啦，死鬼嫲，番婆人恁死鬼，都水啊，你會毋會落啦？毋聽个番婆人啊，吼，拿開除開去啊。好心人呢，kawan tidak menjatuhkan sesama manusia, tidak menjelekin sesama manusia, ya. Ah, dan tidak menilai keburukan orang lain, ah. 啊，你小鳳凰你想愛來？哎喲，認真个，莫tolong成了七八九十，𠊎比你買啥人个貴啊？𠊎識甲你借過你，𠊎識甲你打電話，呀，為咗香，為咗台灣香港阿姊，無當多嘴講个吼。係啊，𠊎post你都照post哦，你改改，你敢komentar，𠊎拜拜，𠊎敢post你。呀，𠊎也落public啊，別全世界人知就啊。你在yayasan肚人呢，tapi你用講話恁清楚。你有yayasan去人呢，照理你毋講壞人啊。曉開yayasan个人呢，無想人壞个了。曉yayasan肚去人呢，都無滅人个了啊。毋會講壞人个了，毋會行心事啊。呀。啊，對這毋強哦，人人這修道修毋得啊。小鳳凰呢，人人都修道修毋得，你吂夠經驗修道个人。因為在這media sosial，這media sosial，這講壞人，komentar壞壞人啊。Berarti你毋夠修心个人啊，你當毋到yayasan个人。都係本事，聽落這yayasan个呢，無神通，無骨通啊，無拜神个呢，無有講壞人个，無後背講壞人个，無後背打落人个，無後背看衰人个，啊。問你小鳳凰呢？朋友講，𠊎毋係講看見佢啊，佢講壞𠊎啊。佢komentar𠊎壞壞啊。你啊，𠊎本有啥曉得？啊，無个朋友家，無有講做朋友吼，是問佢个麼个意思啊？啊，是問佢麼个意思，為了香港啊，在台灣啊，在harap台灣香港啊，在蘭巴嘞。你問佢个麼个意思？啊，無咧小鳳凰呀。啊，看佢會小禮貌komentar恁樣會出來哈。名聲也yayasan肚做人啊，也panti肚做人啊，tapi咧，佢心肝還毋翹啊，佢心肝還毋翹講壞人啊，夠翹你心肝啊。你berarti當panti人，你幫當panti修道毋得个人，你想上天，你想上天堂，落地獄啊你啊？萬一你落地獄啊？啊你死忒咧，你想愛見耶穌，愛見你都閻羅王咧，𠊎打你落地獄，你吂夠好啊！分你小鳳凰啊，你吂夠落地獄。像恁樣人呢，你想上天堂哦，啊，你係講壞人，tapi佢單儕紅个呀，三年吂來啊，啊，那小鳳凰呀，像恁樣人呢，吂得死，吂得死好心啊。你吂得死好心啊？像𠊎博，Tampalak博，你了香港、台灣啊，這啊，蘭巴，你麼意思？啊，你麼意思？你知啦，小鳳凰。為你單儕無，面前時都無，尋cari muka，cari muka，又，我你了香港啊，這台灣啊，這來分你吧，呀。本事開panti asuhan，你个無本事養人啊？啊？啊，恁樣个，該本事就開panti asuhan，你無本事養人个，kawan。啊，佢間komentar𠊎 harap，𠊎harap个香港、台灣啊，這分了你个。Mungkin佢个意思咧，佢个人性樣啊，kawan。本事搣panti，tapi harap咧香港啊，這台灣啊，這分啊。啊，像這咧，該三座樓咧，yayasan个咧，你都往頭來去拿小禮。無小禮，這裡班，這部分人咧，小禮到這裡班人啊。Kalau真正做yayasan个人咧，kawan，曉開出yayasan，atau著个seragam yayasan个人咧，毋好講別人了啊。真正小心，真正行善啊！真正小心，真正行善啊！自家真正小心呢，真正行善，分你少恐慌呢。你真正小心，真正行善。假如你本事做這個yayasan肚人啊，都做到个seragam來講呢，你都毋好該看衰人了，講壞人了，呀。哈，你komentar𠊎tampalak拜拜了，啊？Kawan，這麼意思啊？毋係你都殺殺出去，分該个店肚人知，該个，分該个店肚咧，到該屋肚人知咧，分該店肚人咧，又就壞人啊，會講壞人呢，啊？ 現在一個投資人和募資者互動環節。 你都殺到𠊎殺出去啊？Tolong𠊎tampalak殺出去啊！𠊎看這貨个人幾多比較啊？你那小恐慌个呢？看呢？啊，無咧，恁樣小恐慌个呢？啊，那個akun，啊，朋友呀，啊，那個akun呀，啊，你Facebook呀，恁樣小恐慌吼。啊，那個akun呀，ini akunnya ya，啊，小恐慌ya。Ini akunnya ya, kawan ya，小恐慌个咧。啊，小恐慌个咧。Kan yayasan肚人个知，佢yayasan店肚人kan。Ya, orang yayasan ya. Lab biar Cece, ya, lab biar Cece-nya jadi pameng buat belas kasihan Aceh Taiwan Hakka transfer. Nah, ya. Ah, live-nya wah, biar Cece ya, jadi pameng wah, buat belas kasihan Cece Taiwan dan transfer. Banyi mai komentar mo. 小恐慌banyi tan samo lah. Untuk posisi banyi tan samo lah. Ah, banyi tan samo ah. Miang sang ni, Bogor Indonesia, Tebas Minas Brasil Brazil ah. Ah. 999隻pertemanan ya. Ya. Banyi tan samo小恐慌。啊，banyi tan samo吼。你名生做咧，先來分佢嘴啦，分佢殺嘴毛，先來分咧。啊咧，啊，分佢殺嘴毛，你咪殺腳腳來吼。啊咧，分你小恐慌咧。名生你做yayasan个，yayasan肚个人用komentar。啊，名生你做yayasan肚个人呢？呀，你用komentar人？啊，呀，啊，你用komentar人呀？啊，99隻dua teman yang bersama，啊，Kak Santo Agung就做朋友kan？啊，你名生yayasan肚做人呢啦？啊，tim yayasan个人呢啊，bidang organis，啊，PTK Indonesia, bidang organis, kawan你攞到恁樣，你這班kawan，你攞到恁樣，番婆人呢，講是非，會毋會笑你啦？那小恐慌啊，會毋會笑你這啦？啊，會你tan samo，你就有rencana講拜𠊎tampalak。啊啦，ayo，你rencana講拜𠊎tampalak。Jadi posisi你tan sabo愛bangun yayasan了無？無你到香港啊，在台灣去無吼？啊，朋友啊，kalau要bangun這yayasan个人啊啦，kalau bisa membangunkan yayasan ini ya, tidak ya, ah, ya, tidak ya, tidak menjatuhkan sesama manusia ya. Kah? Alah, bidang organis mai. Bidang organis PTK Indonesia ya. Kalau bisa membangunkan yayasan ya, ya, jangan kayak si Xiao Hong Huang ini ya, menjatuhkan sesama manusia. Kawan ya, lihat an kono an hosit, an losit, kiu人kiu人bantu人ya. Ah, bantu人tetapi dia ya, tetapi ya, ada tetapinya. Ada tetapinya ya. Ah, ada tetapinya. 像你做這seragam你毋會笑你啦。你komentar𠊎壞壞啊。小紅王，你komentar tampalak你毋會笑你，你做樣seragam樣呢？你毋會笑你咩？啊？你komentar𠊎麼个啊？大家講，怕分該朋友家看啊，分該朋友家曉得該店肚个人啊，有隻毋強个人啊，會講人壞壞啊。會講人壞壞个啦，啊呀，啊，分該印度人曉看啊咧，啊，分該印度人曉看咧，曉看咧，小紅黃咧，komentar-nya tampalak麼个咧，啊，這個呀。啊，ini ya, ini komentarnya ya, kawan. Ini lah, 小紅黃，lep biar aceh-nya jadi pameng啊。你麼个意思？Lep saya意思，𠊎个lep apa aceh jadi pameng係咪？Buat belas kasihan aceh Taiwan dan Hakka transfer。啊，buat你小紅黃呀，你做麼个yayasan肚个人，你yayasan肚去等个人，你講恁樣會jangan-jangan你無？會jangan-jangan你無啊？會jangan-jangan你單身無小紅黃？Sergei, Sergei, Sergei, Sergei. 啊。Ya, Sergei ya. Lep biar cecenya jadi pameng ya. Biar cecenya jadi pameng ya. Ah, pameng ya. Jadi tameng itu siapa lah jadi pameng. Buat belas kasihan cece Taiwan Hakka transfer. Maksudnya apa gitu ya? Ah, buat你小紅黃ya. Ah, buat你小紅黃maksudnya apa? Maksudnya apa? 你印度yayasan去到个人，你恁樣講會？你yayasan去到个人，你恁樣講會？Ya，小紅黃ya. Ya, apalagi你seorang yayasan, ya. Apalagi kamu seorang yayasan loh, orang seorang yayasan loh. Ya. Orang seorang yayasan loh. Ya, kamu seorang yayasan loh. Ya,你佮山東阿公佮琵琶人照片就ya。你yayasan肚去到个人，你恁樣講會，kawan？你有做這個organisasi三步吼，seorang tim yayasan. Tetapi hatimu ya seperti apa gitu loh. Ya. Tetapi hatimu seperti apa? Ah, buat你小紅黃ya. Ya, 你有做這個tim yayasan个三步个，masa你做人恁樣講會恁樣做吼？會恁樣做啊？像你做樣tim三步人會笑你咩？啊，tapi你个hati kayak apa gitu ya? Buat你小紅黃ya. Ya, ah, 你有做恁樣tim三步咧，tapi咧，bagi个posisi咧，小紅黃咧，你毋強咯。Nama你毋強，𠊎毋識ganggu你。Ya, saya tampalak tidak pernah ganggu kamu siapa, dan saya nggak kenal kamu siapa, ya. Saya tidak pernah ganggu kamu siapa, dan saya tidak kenal kamu siapa ya, 小紅黃ya，𠊎也毋識你係麼儕，你你鬼吼。Ya，𠊎也毋識ganggu你，毋識kacau你，ya。𠊎也毋識kacau你，毋識ganggu你啊。Kenapa你會用komentar itu啦？做麼你會用komentar啊，大姐啊？你看這komentar aja ya。啊ya, ini makanya posting出去。佢講𠊎話，無香港、台灣啊，這句話，你麼个意思啦？Lip-nya, ya, lep biar cecenya menjadi pameng ya, tameng ya, biar cecenya jadi tameng, buat belas kasihan Aceh, 香港、台灣。啊，用𠊎姐啊，𠊎姐咧jadi tameng啊。啊，小紅黃，香港啊，在台灣啊，會咋？Transfer來。𠊎都尋你哩好，𠊎lep分你anggota來哦。Buat你兜朋友家咧。Tolong Sergei啊。啊，你做你新衫褲做到恁媠啊，小紅黃。你做毋好做你班弟妹衫褲啊。Kalau posisi你班弟妹咧，organisasi dia tidak menjatuhkan sesama manusia, tidak menjelekin sesama manusia. Kalau你小紅黃咧，做到你新，你條衫咧，你當他的叫講恁小禮，毋會小禮班，你班印度人啊，你班印度人呢，無講是非，無講壞人，無看衰人啊。呢，你班印度人呢，無講是非，無看衰人，無menjatuhkan sesama manusia atau menjelekin sesama manusia ya。所以啊，你分明啊？啊，jadi你無搣你班印度人啊。啊，kalau你班印度人呢，semuanya orang baik ya, enggak kayak kamu ya, ah, munafik, 小紅黃ya. Kamu bilang apa? 啊，𠊎姐jadi tameng kan，無了台灣啊，香港阿姐在過，啊，台灣阿姐，香港阿姐在過kan。啊啦，啊，你無乜你班店面人，店面人照你啊。你講咩啊？啊，曉開organisasi ni seharusnya orangnya oke gitu loh. Oke ya. Orangnya baik. Kenapa ini 小鳳凰 ya? Ini akunnya ya, 小鳳凰 ya. Komentar saya jelek-jelek gitu ya. Ini mukanya. Ah, aja kah? 𠊎都毋識你小鳳凰，𠊎毋識搞到你，𠊎毋識佮你討過呀，毋識佮你借過。你係鬼，𠊎都毋知。Kenapa你樣講？𠊎講你啊，boy。𠊎Tampalak咧啊，識ganggu你無啊？𠊎識ganggu過你無啦？你komentar ya. Ah, ini komentar kamu ya. Biar cecenya jadi tameng buat beras kasihan Aceh Hakai. Lanford你乜意思？為你擔心無？為你擔心無啊？意思你orang baik ya。啊，為你擔心無啊？意思小鳳凰你恁好啊，kawan。啊，為你擔心無小鳳凰？為你擔心恁好無咧？啊，你擔心你恁好無？意思咧，你會講你擔心無啊？啊？你會講你擔心無啊？用你个yayasan來做tameng啊？啊？小鳳凰欸，為你擔心無咧？用你个老人家想來做tameng啊？意思你恁好个人啊，會bantu你全家人了啊，會無？啊？無了了香港阿姐台灣在過了啊，係吧？啊，會無啊？樣啦，會無啊？會無？啊？該就講你去你个屋bantu人來開yayasan了無？樣啦，樣啦，啊？啊？啊，樣啦，Yayasan Pertama Tiga Raksa啦，啊，樣啦啦，啊，係吧？為你擔心無啊，小鳳凰？啊？為你擔心無樣形啊？啊？像你班人係毋會啦，自己擔心啦吼。啊，你兜阿妹阿妹係會毋會？啊，你兜阿妹啦，毋會，毋會，毋會。啊，係你婆咧，kawan啊，个嘴啦。啊，啊，kawan你注意啊，我戴目鏡啊，啊，看毋出來啦，啦，啦，啦，啦，啦。Komentar𠊎拜拜啊，看毋出來啊，kawan。𠊎毋知佢去買啥，𠊎毋識佢啊。啊，好啦，好啦，啊，个profit呀，啊，努力裝相，看到。仲有个seragam你tolong出來个呢，小李有yayasan肚人呢，你好去yayasan人做咧seragam个人，tapi你Facebook肚亂在講話咧，亂在komentar你呢，像𠊎龍口，龍開口恁樣講你咧，你个yayasan个啥物tolong出來个啊？毋好搣你，毋好搣小李你个yayasan肚个人啊，呢？你咧，毋好搣小李你个yayasan肚个人啊，你做番婆人呢？講話罷了，先來講啊。呢，𠊎Tampalak咧，𠊎請問你為隻香港阿姐啊，台灣阿姐咧，belas kasihan terlantar咧，你本事揸出來無？啊？你本事揸出來無啊？Buat你啊，冷靜靜呢。無，𠊎每日Facebook都post你啊。你揸出來啊？啊？Kalau無咧，simpan人家相信。𠊎每日Facebook都post你。𠊎每日post你啊。Kalau你無企出來講話咧，𠊎再尋你啊。𠊎每日Facebook都post你啊。你這條八三呢，你tolong出來个啊，毋小李你yayasan肚个人啊。吶，你無小李到你yayasan肚人啊，無小李，無小李你个店肚人啊，店肚人啊啦，呀，啊，bidang organisasi PTK Indonesia啦，你無小李，你無小李，你班店肚人啊啦，kalau你班店肚人呢，無講壞人呢，呀，啊，無講壞人呢，毋像你呢，毋像你呢，毋像你樣啦。小鳳凰，吶，你咧，狗羊頭假狗肉咧，渣渣做好个。像你樣人呢，狗羊頭賣狗肉个人啊，渣渣做好事咩？啊，渣渣做好事咩？你賣啥？你講𠊎啊？你賣啥先啊？啊，buat个你班店你看到？啊，啊，buat你班店你看到咧？啊，你店賣麼个店？ ，𠊎分讀到轉呀。Bidang organisasi PTK Indonesia ya, Pontianak Indonesia ya. Ya, ya. Ini ya, satu orang ya, bernama akunnya Xiao Feng Huang ya. Itu tolong dipecat ya. Biar tim kamu nggak jadi malu. Kenapa? Dia senggol saya duluan. Dia menjatuhkan saya, menjatuhkan saya, senggol saya duluan. Ini bukan orang baik. Nyata-nyatanya ini bukan orang baik. Kenapa? Ini fakta. Ya, ini buktinya ya. Dia senggol saya duluan. Saya tidak pernah ganggu dia, saya nggak kenal dia siapapun, ya. Ini komentarnya nih. Live biar cecenya jadi tameng buat belas kasihan Aceh Taiwan Hakka transfer. Maksudnya apa gitu ya? Kita pengen tahunya, ya. Ya, Kaiselin juga pemalas ya. Ini kenapa saya malas? Nggak malas, nggak pernah loh. Saya nggak pernah praminta sama kalian. Ya. Saya nggak pernah praminta sama kalian, Xiao Feng Huang ya. Ya. Betul nggak? Hakka Taiwan yang mana yang transfer? Hah? Yang transfer? Buat kamu ya ini ya. Mas Xiao Feng Huang ya, kamu ini jadi orangnya jangan munafik, jangan pura-pura ya, pura-pura orang baik, ya, orang sok suci, sok pendidikan, ikut tim, tapi hatinya kayak hantu gitu loh. Ya, 你莫詐詐咧，你莫詐詐咧，詐詐做tim肚人吼，詐詐做tim肚人啊，幫啲咧，一把豬啊，一把豬咧，你知未？這裡班个tim个過路線無？啲小鳳凰呀，啊，這裡班个tim个啊，這裡班个tim个這路過啊，萬一小鳳凰咧，啊，你知未？這裡班group个人咧，你佮佢發展做朋友个咧，佮Santo Agung做朋友个人呢，啊，Santo Agung你做朋友个，Santo Agung。佢發展佢兩儕發展做朋友个。毋知你會這路線過个人無？這裡班tim个yayasan个路線啊。Tim Pontianak Indonesia kunjungi Bapak Sudirman Endra, seorang pengusaha sukses bidang ekonomi kreatif dan UMKM. Nah, 你知未？這裡班tim个人路線過無是？啊，UMKM个，UMKM个主席咧啊。啊，係啊。啊，你知未？這裡班个个勇氣無？个路線過無是吼？係啊。啊，有識个人無？𠊎看下來先。有識半隻無呀？Saya lihat ada kenal enggak ya? 啊。毋識，毋識。毋識全部毋識个人吼，這全部毋識个人。Kawan，𠊎毋識搞過佢兜是，過這部分人才罵人呢啲啦，那小鳳凰个。Ini orangnya nih. Ya, ini orangnya ya. Ya. Ini 小鳳凰啊，sampai seragam tolong dibuka lah, jangan menjatuhkan sesama manusia ya, atau menghancurin sesama manusia atau menjelekin ya. Buat你小鳳凰啊，𠊎毋識你人个鬼，𠊎 Tampalak 毋識你人个鬼。Buat apa你做開seorang tim，tim肚人atau yayasan肚人呢，atau在sosial肚个啊？你來komentar人壞壞啊！為著客家、香港阿姐、台灣，saya harap 香港阿姐、台灣yang mana yang transfer tolong dijawab ya. Kalau mau，𠊎 Tampalak mau你post你。𠊎 post你啊，buat你个group肚个tim肚人知啊，你个sifat keburukannya，你个hati kelicikan啊。Buat你个tim肚人知啊。啦，𠊎buat你个tim肚人知啊，buat你group肚人知咧，該啲都有一隻pelihara到啦，狐狸精啊，serigala yang dipelihara, orang licik yang mereka dipelihara, hantu dikira manusia. Lah, hantu dia kira manusia. Saya nggak pernah senggol dia, saya tidak pernah ganggu dia. Kenapa berkomentarnya gitu? Gitu loh. Ya. Kawan. Mungkin kayak maksud apa? Nah, langsung komentarnya 小鳳凰啊。Ya，maksudnya apa？小鳳凰，小鳳凰，siapa harap Aceh、香港、台灣kasih ya？Ya，𠊎 langsung 落到你喇叭分你看啊。Ya，buat个朋友，semuanya yang bisa membaca ya。Maksudnya apa ya？你想多咯，小鳳凰。𠊎 langsung 落到你喇叭啦，komentar 你咧。你看真真啊，𠊎無騙，𠊎無佮你搞笑呀，𠊎 tampalak 人呀，𠊎無講佮人搞笑个，kawan。Ya，𠊎無講佮人搞笑个啊，𠊎講話係 terang-terang 个啦。Nah，𠊎講話係 terang-terang 个啊，makanya 講話咧，無有讀書咧，tapi無腦思想啊。Ya，buat 你這班顛倒係講有落啊，一早那小鳳凰个人呢，讀書啊，是鬼嘴啊，是鬼嘴到。你看个面啊，是鬼嘴咯，一把心思咯，𠊎毋識佢咯，kawan，時間識佢咯，你麼儕？你在上黑到無個黑到，𠊎毋識你咯，你麼儕人个鬼啊？𠊎都毋知你係麼儕。啥？𠊎都毋知你係人，係鬼係麼儕，講你別人講話啊，小鳳凰，𠊎會ganggu你。啊？𠊎會ganggu你嘛？啊？你毋小你个呀，山東人又佮山東阿公做朋友，比白人做朋友呀？啥？啊，來，𠊎先問你嘛，你這句話咧，你講恁好聽啊？Left biar cecenya jadi pameng ah. Buat belas kasihan Aceh, Taiwan, HK yang transfer. Maksudnya apa gitu loh? Ya, maksudnya apa? 香港 Aceh yang mana? Taiwan Aceh yang mana? Mu hanya tukangnya 小鳳凰 ya. Kamu jangan hanya ngomong ya. Kalau 你毋分𠊎 tampalak，該用咧你專門企出來講話啊。𠊎一碰啊，post 到你个 group 肚个哈。𠊎 langsung post 到你 group 肚个呀。Nah，𠊎 langsung 咧 post 到你 group 肚个。你記得記得，𠊎 langsung post 到你 team 肚个哈。Nah，你做了个 seragam 你 masa 你用講話是？你 katanya pendidikan ya, orang yang memiliki pendidikan, ya, bisa memiliki grup yayasan, hati nurani, tetapi menjelekkan saya. Ini kayak apa sih? Ini hantu kah setan, kawan? Ini setan kah hantu ya? Ini setan kah hantu, kawan? Deh, ini nih kue, kawan. Eh, kincil. 𠊎毋識ganggu佢啊。當佢袂用講話啊。上來你个 kincil。Ya。上來你人類 kincil，你个 yayasan 个3年你無做到小李啦，小李你个黨派啦，小李你个黨派啦，你無做到小李你个黨派啊？啊？分明啦，你無做到小李你个黨派啊？啊？係嘛？你無做小李你个黨派啦，你上派衫褲分你做到咧，你還能小李啊？啊？你麼个意思啊？你个黨派呀，衫褲分你做到小李，你麼个想，你想麼个事業啊？想麼个事業你去出來。Ya, tampalak講話係terang-terang ya, 𠊎毋會pusing你啊啥。Ya, left biarnya cecenya jadi pameng. Jadi tameng 就寫下啦，寫jadi tameng。𠊎這話做tameng啊，buat belas kasihan Aceh, HK, 香港、Taiwan。啊，boleh 你 Sinatpung juga ya. Ah, buat 你 Sinatpung juga. Ya. Sinatpung, buat 你 juga 咧，啊，你做起子，叫死tampalak，毋係你搣到死哈。啊，buat 你 Sinatpung juga 咧，你做係講叫做麼咧。啊，tampalak 咧，毋係你搣到做麼哈。你叫到kan？恁像啊，tampalak恁久到你，搬剪甲地裡个哈。你毋係你偷死，恁出個你，恁勞碌死人，本來講你呢。啊，恁勞碌啊。Ya, Sinatpung 呢，你恁勞碌啊，𠊎共你偷多多死你嘴啦。啊，偷多多死你無生死人嘛，𠊎毋共你偷死啊，係吧？啊，你問啦？Ya，你上班你講你恁勞碌命啊，打你面啊。𠊎講話一來，kawan，係好人呢，kalau自家曉去yayasan肚做人咯。你曉去落yayasan肚， Yayasan堵做人呢，你pendidikan較高了啊。過來時講話咧，愛氣人來啊，毋好出人个心啊。啊，毋好出人个心，𠊎毋識你，麼儕係人个鬼啊，講你袂曉講話啊。啊，講你袂曉講話啊。你毋會知你恁bijak个人啊，你恁pendidikan个人啊，你無修理你顛倒个人啊。你無修理你該個大到顛倒个人啊。自家个顛倒係講有隻是非在咧，時辰嗰種个時間咧修理。Kawan, kalau自家開yayasan个人呢，自家係講顛倒來講呢，atau grup肚來講呢，有隻是非在咧，佮人尋是非咧，自家修理啊。自家修理咯，朋友。有隻恁樣人啊，那小紅花个咧，啊，還修理啊。還修理咯，𠊎知佢係麼儕人个鬼啊，啊，啊，𠊎知佢人个鬼啊，kawan。啊，你係麼儕？𠊎都毋識你啊。啊，𠊎毋識佮你接講，毋識佮你打電話，毋識佮你係麼个吼。你袂曉講話是？啊，你麼儕？啊，Universitas Pancasila Jakarta, Indonesia. Bogor, Indonesia. Ah, Bogor, Indonesia, Universitas Pancasila Jakarta, kawan. Ah,寫到會讀會過書个，tapi寫字亂採來。啊，tapi佢寫字咧亂採來，kawan。亂採寫字啊。Universitas, kawan，還有幾多个人，有點个人啊。啊啦。有點个人啊，無搞啊，在啊，你都大隻大隻大隻咧，你搞了，好似會後悔了，恁樣戴目鏡啊，是非嘛？啊，阿妹啊妹啊，知啊知，人知你個人个個好，你袂搞了，好做上班个人就你，是非在阿哥阿哥，你都阿哥阿哥咧，朋友間咧，你袂搞啊目鏡啊，哎喲，老年你班group，毋對啊，樣毋對點啊，樣般毋對點，佢講白𠊎啊。大姐啦，啊，大姐个朋友啦，佢講白𠊎啊啦，啊，佢講白𠊎啦。你看佢想啊，麼个事啦？啊，live biar cecenya jadi tameng aja寫salah。啊，universitas，啊，tameng啊，你寫麼个事你啊，jadiin tameng啊，tameng aja，帶用寫標，你們搞。Universitas, ah, belas kasihan Aceh Taiwan, Hakka transfer. Ah, 𠊎大姐个朋友講啦，你這班店个啦，大姐个，像你這班店吼，會有老雜是非人啊，哎喲，這係你搞擺名字吧？搞擺名聲啊？搞擺名聲啊咧，bidang organisasi PTK Indonesia ya. Ya, kenapa kamu gabungkan orang ini masuk grup kamu? Malu. Ya, malu tukang bully, tukang bully, ya, tukang hina, tukang menjatuhkan sesama manusia, malu lu. Malu, malu. Universitas Pancasila Jakarta. Nah, dua teman yang bersama, Santo Agung dan Pipajan. Nah, ya, nah. Anda berdua bergabung sahabat Amen Wallet Mandarin Musik Hokkien Li Kok Chin. Ah, ye. Ah. Tebas Mina Grasis Brazil. Ah, ya. Bogor, Indonesia. Lihat semuanya. Ah, lihat semuanya. Bersama teman, Pipajan dan Santo Agung. Ah, ya. Ya. Komentar人呢，無論人个喇叭atau人个blokir，𠊎blok你个komentar ya. Sama juga percuma ya. Ya, 名聲你pendidikan人讀恁高書，tapi講話恁亂竄。講話恁亂竄，多數。你愛做咧yayasan个衫褲个嘛，啥你个心肝會恁壞死，該會講人死，係吧？你愛做咧該yayasan个衫褲藍邦做恁樣啦，tapi你个心肝來講壞人啊。啊，𠊎毋識ganggu你，𠊎毋知你，你係鬼，你係麼儕？啊，麼小紅黃。啊，小鳳啊，𠊎毋係你人个鬼，係麼儕？啊？𠊎毋係你人个鬼，係了解啊？啊？Buat lipan grup咧，有gabung到恁樣人係是非在車係小李，𠊎跟你。小李，小李，小李。小李啊！啊，小李，小李，啊！小李朋友啊。Kalau自家做yayasan个人呢，yayasan大个吼，無看窮人，無看窮人，無講衰人，無看人毋起。啊，apalagi有yayasan atau有team个。啊？愛bijak都bijak个咯，無kaleng-kaleng哦。每個後背講人，該看衰人，會無細心你單啥無啊，小鳳王。啊？為人人呢，無細心你單啥會下落香港、台灣个雞毛。Jadi你講擺淡巴拉啊吼。啊？阿姐个？啊？為你單啥無啊？Mengharap啊？啊？為你單啥點點posting-posting咧，yayasan个team group肚咧，你用咧當排弄个organisasi咧，Pontianak个咧，來做大名咯呢。啊？小鳳王，為你單啥咧弄咧team Pontianak咧，來做大名咯呢。啊？鴨淡啊，鴨若淡水，啊，別人家鼓牌分你對用啊，幹嘛？Jadi分个yayasan team來做大名啊，啊，𠊎gabung落去，tapi𠊎後背咧，陳雷啊。就佢敢講淡巴拉，你奇怪人啊，該人是仰做啊？就佢敢講𠊎恁樣个人啊，該人敢仰做？面心面氣。𠊎無bulen你買啥，講。𠊎淡巴拉，𠊎無bulen你買啥，買你買牌team，買五team，五team買，啥啦，啥啦，啥啦。啊？買，你買牌group，啥啦，給你啥啦。𠊎毋識ganggu你啊，saya tidak pernah ganggu kamu, saya nggak kenal kamu啊。你都莫講𠊎用阿姐做大名，博下下落香港、台灣阿姐吹過个機會。Apa maksudnya？小鳳王，maksudnya apa？香港阿姐台灣為啥？做人你隻，用心路講話咯。你punya pendidikan个人，啊，有pendidikan个人，讀恁多書个人，最好咯，universitas个人，知咩事做咯？啊，等於好咯，universitas个人呢，咩事做了啊？Tapi恁樣講話啊？每時都好咯yayasan，tapi佢你人知啊。啊，好咯yayasan个人呢，tapi佢你人知好咯，好咯team肚atau group肚人呢，team yayasan atau group gitu ya。Tapi佢你人知percuma menghina, menjatuhkan sesama manusia, menjelekin sesama manusia itu percuma。你開恁大yayasan等hilang kawan。係一隻，自家一隻team肚人呢，又恁樣鬼鬼祟祟人。你惹人該惹人呢。Percuma loh kita buka yayasan lebar, panjang lebar gitu ya, tapi satu siluman di situ percuma loh kawan. Satu setan di situ percuma loh. Dia setan kayak itu ya, percuma menjatuhkan sesama manusia, menjelekin sesama manusia. Percuma. Apa？𠊎 posting 落去个komentar，buat kita sa pertemanan就白沙吼。Kita sa好看，apalagi个group肚人，單儕會看啊。Berarti posisi dia lihat apa人毋強。Mau kasih pecat gitu loh. Kasih tendang keluar, nggak bisa jadi gabung grup ini. Kenapa? Ini kayak grup ini kan nggak sembarangan punya. Grup kamu kan nggak sembarang punya, nggak sembarangan punya, nggak hina orang, nggak benci sama orang lain, ya, tidak menjatuhkan sesama manusia kan gitu. Ah, 你罵好來啊。哎呀，你愛menjatuhkan𠊎，你罵好來先啊。你apalagi去grup人个啥，去yayasan个人還最無人在講話。呀，你有咩？你有去yayasan个人啊，你還在講？有服侍老人啊，都服侍細寶子咧，啊，都開學堂个人啊，開學校个人，你還過無人在講話啊？你記得記得啦。你做隻店主个人，毋對樣人。你本來外厝呢，對人家下complain你樣个，你接受啊。呀，你做隻店主啊，到一隻。你對啦，本來呢，對人家下bully你樣个。這個愛我，你袂驚呢，對人家送人啊？你好亂在講話，Tampalak毋識你啊。啊，Tampalak毋識你，毋知你人个鬼，毋識佮你講過話啊。你好亂在講佢啊。Apalagi你店主yayasan主个人。呀，想想講啊，買啊喏，買小鳳凰。毋知你人个鬼哈。啊，Tampalak係毋識教導你哈，毋識了解你，毋識了解你，毋識了解你。呀，用講个係無來先啊，哈。你莫講你不講人了啊，呀。啊，係無為人有對面啊。Justru有對面人還講無亂在講話啊。你笑你一個多啊。哼，你分咩啊？你笑你一個總理副手啊，總理副手一個多啊，打你个grup多个啦。呀，apalagi隻grup到底一隻頭个東西，你笑你一頭啊。Ya, ini ketua nanti, ketua kamu yang jadi malu loh, membagikan seragam sembarangan orang loh. Kenapa orang ini pakai seragam ini hina orang? Ketua yang malu nanti. Nanti ketua kamu yang malu. Kenapa? Kenapa sembarangan bagi baju kostum kayak ini pakai menghina orang gitu? Apalagi seorang yayasan gitu, orang yang kerja yayasan mempunyai tim gitu, sembarangan bicara, hina orang, fisik orang. Boleh gak kayak gitu? Hah? Boleh gak kayak gitu? Boleh gak? Sembarangan hina orang, fisik orang, dan gimana pun sembarangan menginjak sana sini. Berkomentator di sana sini, apalagi di medsos. 啊，post你啊，小鳳凰啊，就post啊，𠊎看你會笑你無？Apalagi你memiliki yayasan个人啊。呀，𠊎今日想愛post出去。該lambang太太，𠊎拿post出去。呀，𠊎也post去public个啊，連TikTok還落手啊哈。敢落YouTube嘛，敢嘛？你記得，記得。會敢落YouTuber啊？做人思想重重哦，𠊎無搣你，你搣𠊎了，𠊎komentar人擺擺，𠊎這做大名了。𠊎這做大名哇，無你兜內地人啊，到台灣啊，這香港啊，這之類，你講到乜無selamat boy。啊，分你等sama啊，碰這個機會了，落這班group了，organisasi group了，Pontianak organisasi了，分你等儕了。碰這些機會了，大家做好人啊，該你買這班名牌个提鐳啊，提啊提啊，啊，分你等sama啊。Ya, 小鳳凰, jangan-jangan kamu sendiri pengen galang dana sama Taiwan aja, 香港 aja gitu, menjual tim grup atau tim punya nama. Ya, 𠊎老實講，𠊎講話係冷ya. Jangan-jangan kamu sendiri, nanti saya mau galang dana ya pakai kostum mereka, mereka kan nggak tahu. Kan gitu kan. 啊，bunyi tan sama咧mencari untung-untungan ah. Menjual nama grup atau tim. Nanti galang dana di belakangan itu. Ah. Ya. 有開yayasan masak來等才講拜拜，講人拜拜，𠊎就毋suka kawan untung出來人出來untung出。係自家敢做kostum个人，係做seragam个人呢，有做个tim个人啊呢，無論在komentar人啊，無論在講話。係啊，自家有做yayasan个人呢，𠊎坦白來講，𠊎有yayasan，𠊎還講毋敢亂在講話，毋敢得罪到這兜人民啊。毋敢得罪到這兜人民啊，自家恁多宗教了，佮這兜人民呢。毋好看輕人啊，該keburukan，毋好看輕人，麼儕都好，該生死。毋係自家人為人个campur di做工啊，做下十年啊，kawan。Apalagi自家有yayasan atau有tim个人啊，你會開先生，會做大先生都好，無論在講話啊。你毋係來大先生，亂在講話，𠊎做不說，你就無盼頭个啊。哎呀，𠊎老實講，佢係講緊啊，佢無靠前來講，𠊎頭對毋住了，該話𠊎說來。𠊎無騙你，𠊎保守个頭啲啊，保守个ketua啲啊。Pasal dia saya posting sampai ketua dia tahu anak dalamnya ada seperti hantu atau setan gitu loh. Maksudnya ketua dia. Ya. Di phung apa yang ini pilar, TikTok apa yang ini pilar ini. Ngai kamu kong bai. Ya. 你莫打電話啊，到頭對毋住樣呢，到那邊來呢，剛剛打頭對毋住樣呢，你香港，後壁香港阿姐，𠊎下禮拜，無當都講台灣阿姐，所以呢，𠊎同阿姐做大名个，你本自己就來做个目的無？哎，𠊎做不，𠊎無konten字个，kawan，𠊎淡薄仔人是無為人个啊。𠊎毋識ganggu你啊，𠊎生叫用咧，毋識去ganggu你。在無個啦，為啲咧，𠊎毋識ganggu你啊，都可以困點ganggu你哈。既然來啊，𠊎不是無konten字个，kawan。𠊎先會講，會驚你到北京，北京咪驚，驚大陸，驚大頭家攞了，係毋對，緊毋對啊，kawan。Ya, salah tetap salah。你行到後尾咧，salah tetap salah。分明啊？OK啊，到這位置啊，先拿風咧，你咧經濟嘴咧，你過年過年捉你嘴無？啊，你咪salah，到你榴蓮了啦。啊，你叫叫喂，俺吹過你个。𠊎人都係啊，毋ganggu你个人啊。啊，ganggu咧，啊，都ganggu還有啊。哎呀，𠊎看人家牌子langsung terang-terang，人真以為單上面，渣渣著kostum个人無事。哎，較差毋多你面心字啊。面心字咧，學了了，中央分你對了，拿到了，你咧，三空你無搞出點度个。啊，哎。小鳳凰，毋知為你單三樣人單啊，無事，个提鐳提鐳提鐳咧。啊，賣店个名聲啊，jual nama tim gitu loh。無被check到啊，check到你很凶啊，無。Kita啦。啊，check你就特別个，啊，生意个人提鐳提鐳咧，賣店肚个你凶啊。啊，一步說你兩點。你敢講啊，無接啦，天天人有樣做人了，有人單啊，樣做。